Sa Alain la kote, pa pe pran mo call nanye, ayo. Wi? Bonzour, bonswar. Ou pe bizin kiksoz? Get ou. Oh, me get mwa, ki fer? Sorry, get ou. Kiksoz, ki la? Korize Alain. Ah, li, ou koz ar li? Wi, se kwa? Pa pe gagn telefonn. Non, non. Parski mwa ki pe koz ar li. The Crazy Show vous est présenté par Bridgestone. Ah, ou pou prezant mwa nimero? Wi, parski mo bizin asir spektak. Ah, ou pou prezant mwa nimero? Wi. Ale, be korek alor. Be, nou lans zenerik la. Families, bonzour, bonswar. Nou revwala pou nou deziem emision de The Crazy Show. An tou ka, mersi pou zot sipor, mersi pou zot likes, mersi pou zot bann komanter. Sa fer nou plezir e donn nou kouraz pou avanse. Kontigne siport nou. Zordi, nou sipoze ena Alain Narainsamy lor nou plato. Donk, an depanaz, nou ena misie Barbe? Barbe. Donk, ou pe prezant nou enn nimero zordi, non? Ou ti deza prezant enn nimero lontan. Wi, mo ti prezant enn nimero lontan. Ou pou prezant nou nimero la? Wi, toutswit la. Wi, parski mo pe atann li avek inpasians. Pe atann avek inpasians. Wi, mo pe atann avek inpasians. Me sa misie la, mo pe dir inpasians. Oh. Pe dir ou pe atann avek inpasians. Wi, wi, joke. Non, pa pe joke. Imour, imour, hein. Wi, alor, ki nimero koumsa ou ena pou prezante? Prezant enn nimero. Ah, non. Atann papa, hein. Nou atann la. Se papa ki atann. Ay, ay la. Nimero? Nimero 25? Be, enn nimero mo prepare. Ah, mo konpran. Hein? Akoz 25 an karyer Alain Narainsamy. Ki sa, wi, wi, wi. 25 an. Me serye, an tou ka, nimero la, bien fer li. Wi, mersi. Zoli nimero. Prop, prop, non? Prop, wi, zoli nimero. Wi. Zoli nimero. Wi, dimoun pou kontan. Ah, nimero 25, zoli sa. Wi, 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 zoli, zoli. Se, mersi. Bon, be, an atandan ki Alain Narainsamy vini, mo propoz zot nou get enn fos pib touzour, korek? Wi, donk, sorry, mo bizin ale, mo pa atann. Ah, ou bizin ale? Wi, wi, mo res Kalbas. Mo atann bis Kalbas vini. Ah, ou pe atann bis Kalbas? Wi, atansion, mo rat sa bis la. Ah, wi, be, vomie ou ale. Wi, pas sou pib, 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 pib. Non, pib. Pib. Fos pib. Ah, seki fos la ou pase. Wi, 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 wi. Ale, ale, be, mersi ou vinn prezant ou nimero. Wi, mersi, wi. Ale. Ale. Jingle. Ay, pa fasil sa. Madam, fer enn move devan. Madam, bouze inpe, madam, ou pe res anplas, madam. Akoz sa toultan mo dir, fam bizin res lakaz, fer louvraz, vey ti baba, vey mari. Mo pa kone ki zot fer ankor, epi blok dimoun lor sime la. Degaze, madam. Souvan, nou abitie trouv sa bann kalite sofer la. Zot roul brit lor sime, hein? Zot pa met sintir, e lor la zot klaksone pou nanye, pou nanye. Zot, si ena bann madam devan zot, zot klaksone ankor plis pou abriti bann la. Me sa arive pou enn sinp rezon. Se parski ena kaka dan zot latet. Gras a sa nouvo chewing-gum Debilos, so trip aksion anlev tou kaka ki ena dan latet. Madam, pa bizin prese, madam, ou ena toutafe rezon. Bizin respekte kod de larout, ou ena rezon, madam. Fode pa prese pou sorti, ou kapav tape. Bravo, madam, pran ou letan, pa prese. Avek sa chewing-gum Debilos, ou pou arete koz kaka. Alain, mersi to'nn vinn lor nou plato zordi. Bonzour, bonswar. Bonzour, bonswar, korek? Sa va, korek, trankil. To deza pe partisip avek nou dan Crazy TV. E zordi to la lor nou plato The Crazy Show pou koz to nouvo one man show, wi, ki pou ena le 13, 14 desam o Teat Serge Constantin, Vacoas. To pe fet to 25 an karyer. Deza. Deza 25 an. Pe vinn vie la, dim. Be, e pa paret selman. Non? Pa kapav met bann zafer pil, tousala pou vinn sa spektak la. Ki fer? One man show. Wi, one man show. Wi. Alor, ki nou kapav pe atann de sa spektak la? Ki pou ena? Barbecue ti fek la, la, ti pe donn nimero. Wi, li pran letan pou donn, montre so nimero, li. Wi, wi. Dayer, li enn nimero. Enn mari nimero, sa mem. Wi, enn mari nimero, wi. Enn mari nimero. Vwala. 25 an karyer, inn ariv ler, sa kou la pou mo fer, mo fet mo 25 an karyer. Inn debite dan domenn imoristik, sete an 2000, mo kapav dir an 1999, me nou kont li kouma dir ron pou ron. Wi, pli ron, pli fasil, la, to dir 25 an. Exactement. Korek. Me Crazy TV, konbien tan Crazy TV? Non, Crazy TV, 2012, nou ti zwenn. 2012. Wi. Wi, 2012, Crazy TV. Nou osi vie, seve vinn blan, labarb vinn blan, tou. Ah wi, ti koumanse avek tou ti nwar. Tou ti nwar, wi. 25 an karyer Alain Narayansamy, inn ariv ler, ok, parski sa fer, sete an 2018 ki mo ti fer mo premie one-man show. Me zis avan, ti ena bann komiko ki ti la avek, bon, wi, to'nn partisip dan boukou, boukou zafer, boukou, boukou evennman, me boukou spektak. 25 an karyer, ki pli zoli souvenir to tire dan 25 an la? Pli zoli souvenir kot mo finn zwe an Ostrali. Wi. Sa ti enn spektak mo pa ti atann ditou. E osi Lafrans, an Angleter. Sa ena plizier bon souvenir, alor. Ena boukou, boukou, boukou. Bon, be la, to nou fer, nou invit lodians reget enn ti extre de to spektak Sorry mo frer. Wi. Kapav donn enn ti avangou de sa ki pe vini pou to one-man show. Sorry mo frer. Sorry mo frer. Ale, nou get extre la. Bis 68 la inn pase, bis 68. Bis 68 inn pase, kamarad. Tou bis inn fini pase, ou pa pou gagn bis. Non, ekoute, bis 51 la inn pase, bis 51. Wi, inn fini pase sa. Ah, Buckingham osi inn pase. Wi, tousala inn pase. Olie inn pase, tou inn pase, bis pa Mahebourg pase, bis kelke pase, pena okenn bis. Eh, to pa pou gagn bis ditou, mo finn dir to pa pou gagn bis ditou la. Non, mo pe dir sa parski mo pou travers sime la, akoz. Mi nou finn tom dan karo pe tou. Devan nou finn gagn kout boul petank. Vwala, la, nou trouve inpe Wi. ki ti ena dan Sorry mo frer. Ah. Me la, me sa ena pou sa nouvo spektak la. Ki nou kapav atann? Pou ena bann imitasion ki mo pa ti fer avan. Ah wi, nouvo? Wi, nouvo imitasion, kouma Claude François. E osi, ena Charles Aznavour. Ale, boukou. Get sa. Mo krwar piblik, nou bann fans Crazy TV pou anvi to, ki to dir, rakont enn ti joke. Wi. Non, pou kouma bann kone. The best joke. Wi. Ah. Ale. Enn ti joke? Wi. Ti ena enn garson, li rant lekol inpe tar. Li bandaz so latet. Profeser dir li koumsa, "Kifer to'nn rant tar?" Li dir, "Be, mous zonn inn pik mwa, misie." Li dir, "Ah bon, mous zonn inn pik twa?" Li dir, "Wi, enn mous zonn inn pik mwa." Li dir, "Lerla, to'nn rant tar?" Li dir, "Wi, wi, mo'nn rant tar, fer mal." Li dir, "Be, dir mwa enn kou, enn mous zonn pik twa, to bandaz to latet, sa rann la?" Li dir, "Non, mo papa ti pe touy mous zonn avek enn lapel." Me enn kestion. Wi. Enn kestion. Vi ki to dan limour, et cetera, eski to kone kifer bann plonzer, kan zot lor bato, toultan zot zet an aryer? Ah be wi, li fasil, si zot divan, li tom dan bato la. Tre bien. Eh, wi, konpran. Sa, wi, konpran. Ki pwason ki pli bet dan lamer? Ah, mo pa kone. Sardinn. Parski li res dan bwat, li kit lakle andeor. Ki pwason ki pena lak de nesans? Pwason pane. Exactement. Ki diri to donn bann nouvone? Ah, mo pa kone. Diri kantone. Ah, dakor, ok. Ki dite ki res dan bal? La, mo krwar nou ale. Ale, ale, dernie, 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 dernie. Ki dite ki res dan bal? Mo ti pou dir teokon, me non, pa sa. Non, basmati. Pa mal, pa mal. Good one. Ale, Alain, nou pou ena enn ti challenge pou twa. Bon, la, to fer enn challenge ki abitie fer, me bon. Enn zafer ki pou apel kontan pa kontan, korek? Me, dakor. Wi, avan ki nou pas a kontan pa kontan, wi, nou mark enn poz piblisiter, enn vre poz piblisiter pou nou bann sponsor, korek? Ok. Ale, jingle. Avek larou Bridgestone, pena kata-kata. Teak World, where quality meets comfort. Alain, mo pou donn twa bann item ou bann personalite. To ena zis pou dir kontan ou pa kontan. Ok. Korek? Allez-y. Nou koumans enn zafer sinp. Ok. Enn minn frir. Ah, kontan. Ton Simon. Ton Simon, wi, kontan. Gad Elmaleh. Gad Elmaleh, wi, gras a Gad Elmaleh ki, mo bizin dir, mo pe fer mo one man show. Mo'nn swiv Gad Elmaleh tre, tre lontan. Bouder? Bouder, wi. Bouder, mo'nn aprann boukou zistwar de Bouder. Ok. Dayer, sa zistwar mous zonn lapel la, mo'nn aprann sa avek Bouder mem. Apre, nou ena Miss, non, eskiz mwa. Pardon? Non, Miss, non, ki pou, bliye, bliye. Miss kwa la? Hein? Pi Miss, be Miss larzan la, non? Mo ena enn lot pou twa. Nadeem Varsali, kontan pa kontan? Mo pou reponn apre lemision. Jean-Marie Bigard. Bon, mo respekte, li enn komedien, wi, me mo pa tro kontan. Mo prefer et fran, parski tro vilger. Tro vilger. Vilger, wi. Wi, se so mark de fabrik, sa. E dernie, bien evidaman, Pravin. Mo respekte li dayer. Mo prefer pa fer komanter lor la. Ou pa fer komanter, misie Dion, ou pa kapav dir si ou kontan, mo pa fer komanter, se enn kestion bet sa. To anvi kone? Si to anvi kone, to vinn get sa spektak la. To pou gagn tou detay. Antan ki enn minis de finans, mwa pou tini kas lor lakes. Sa osi, lakes pa pou vid selman. Lakes la pa pou vid, kamo la pa per. Premie fwa enn dimoun dir pa fer komanter, reponn sa kan zame, ok. Me, misie Dion pou prezan dan to spektak? Bien sir, mo pou la mem, baby, mo pou laba. Si pena mwa spektak la, non. Voilà. E so, ton Polo osi, non? Bien sir, li pou la. San okenn defo. San okenn poz kestion, me so vinn la. Li pa pou dir ou, li pa pou dir personn pran kritik al lakaz, non, be, nou va gete apre. Apre spektak, nou va koze. Ale, dan Crazy TV, kouma to kone, nou ena enn nouvo ribrik ki apel Hein? Hein? Pa tann bien. Hein? Dakor. Wi. Donk la, nou get enn epizod de Hein? Hein? Hey, to kone ki mo anvi la? Enn de trwa gro pilon bien segnan, bien krokan la, bien zite la. Mo mari fin. Ba kwa? Non, enfin, je sais pas, peut-être plutôt pilon. Mo kontan pilon, mwa. Ouais, ouais. On y va ? Ah, non, non, ça va, merci, ça ira. Tu viens pas avec moi, Kentucky ? Ah. Drumstick. Hein ? Drumstick. Ah, si tu veux. Allez, on y va. En passant, faut que je t'explique deux, trois petits trucs. Ale, donk, mersi to vinn lor nou plato. Plezir. Dir nou inpe, pou konklir inpe, ki pou ena dot dan to spektak? Se enn spektak komedi mizikal. Right? Dayer, tou mo spektak komedi mizikal, avek de blag, de sanson, de imitasion. E osi, nou pou ena enn ti personaz ki tou dimoun kontan, sa personaz Ti Zerom la, right? Ki boukou dimoun kontan sa personaz la, partou kot mo'nn zwe li, dimoun kontan, ke se swa Moris, ke se swa lexteryer. Wow! Ok. Apre, mo finn invit enn gran santer ki tou dimoun kone. Ah oui, se vre. Julien Le Vautour, ki nou dir, kan mo dir Julien et Le Vautour, savedir ena so group. La, li, Julien Brelu Brelu, ki pou lor lasenn, ki, biensir, mwa, mo'nn invit li, parski mo telman kontan so sante, boukou dimoun kontan so sante, dayer. Premie Lamour, tou dimoun bizin kone. Mwa pou mo premie fwa, fode get mwa manz sigaret. Anfin, li pa manz sigaret, biensir, ok, me li pou lor lasenn avek sink ou sis sanson, avek so bann piblik ki pou la, e vinn get sa spektak la, ou napa pou perdi. Ah, an tou ka, mo invit zot tou vinn get to spektak, le 13, 14 desam, o Teat Serge Constantin, Vacoas. Exact. Ouais, an pasan, si to permet mwa dir enn zafer, Oui. Li bon mo dir sa, mo anonse ki to osi to pou lor lasenn pou enn serten moman avek mwa. Ah ouais? Ah ouais. Ah bon? Ok, to pou lor lasenn avek mwa, bien sir. Brian, mersi, to'nn met touzour. Tu l'as, as always. Sa ti match, sa nou bizin refer li. Ouais, me ena lezot kestion pou li pran le kou. Nou bizin fer enn ping-pong. Enn match, ouais. Wi. E biento nou bizin fer klip, pou donn to klip. Exactement. Ouais, nou pankor fer. Ah ouais, nou bizin fer, donn le klip, ouais. Korek. Ale, disi la, mo dir zot, ciao, ciao. Ciao.